And today I am very honored to be able to open God's Word with you. Tu zingsang in ah, tuni tak in ah note tawh hih lai-ah Topa kammal tha kipia khawm leng ka ut hi. And I want to begin by asking you a question. Tuni in ah Topa kammal i kipat ma ding in ah dotna khat tawh i hunte kipan nuam hi hang. Where is the most important place on earth? Leitungah a thupi penpenna mun bang mun ahi hiam? Is it Washington, D.C.? Washington DC pen a thupi penpen ahi hiam? Is it Kuala Lumpur? Kuala Lumpur pen a thupi penpen ahi hiam? Is it Tulsa, Oklahoma? Tulsa, Oklahoma pen a thupi penpen ahi hiam? Is it Myanmar? Myanmar pen a thupi penpen ahi hiam, Kawlgam? Is it Jerusalem? Jerusalem leh leitungah a thupi penpen ahi hiam? No, the most important place on earth is where you are right now. Tuate leitungah a thupi penpen hi lo in ah, leitungah a thupi penpen mun in ah tu laitakah na omna mun ahi hi. Because wherever you are, when you are in Jesus Christ, God is with you. Koikoi ah na om zong in ah, Jesu tawh omkhawm na hih man in ah, tua pen nang a ding in ah a thupi penpenna mun ahi hi. And the most important place is where God has you right now, so you can serve Him for His glory right now. A thupi penpenna mun pen Pasian tawh na omkhopna mun le Pasian in a na sem dingah hong sawlna mun pen nang a ding in ah a thupi penpen mun ahi hi. There are stories of many people in the Bible who had to wait for a long time for their prayer to be answered. Lai Siangtho sungah sim lehang mi tampi takte in ah amau thungetnate a kidawn ding kum tampi tak ngak uh hi. And many of them, as they waited, they continued to be faithful to God and trust in Him. Mi tampi takte in ah tua Pasian tungah a thungetnate uh a dawn ding a ngak kawm mah in ah Pasian tungah citak tak in ah Pasian muang uh hi. And they served God faithfully in places that were not their homes. Amau mun le gam hi lo hi mah se ta leh, a tun nading uhte tung nai lo hi mah se ta leh, Pasian na deihtakin a sem in a thu ngen uh hi. And they served God faithfully while they waited for Him to bring them to the place He promised them. Pasian in ah amaute a ding a kamciamna gam a puakna a tun pa dong ciangin ah citak takin ah na sem uh hi. So while you are waiting for the Lord to answer your prayers, be faithful to Him right here in the place that He has you. Tua mah bangin ah Pasian in ah nang a ding a hong ciamna mun na tun matengin ah hih lai-ah citak takin ah, citak takin ah ngak in ah ama na i sep ding ahi hi. Amen. So today we're going to read from Romans chapter 12. Tuni in ah Roma a lian 12na tungtawn in ah tua tha kipia nuam hi hang. And this is one of my favorite chapters in the Bible. Hih pen Lai Siangtho sungah kei i lungdeih mahmah, a lian 12na sung ahi hi. This would be a good chapter for you to read many times today. Bek tham lo in ah note a ding in ah zong tuni hih tamveipi na sim ding uh Lai Siangtho mun hi dingin zong ka deih hi. Because this entire chapter is filled with instructions about how to live faithfully as a Christian. Hih a lian 12na sungah thu um mi i hihna tawh bang dan in ah citak takin ah nungta ding cih pen Roma a lian 12na sungah kigen hi. And some of the verses in this chapter are very familiar to you. A gen thu pawlkhat ahih leh nang le kei a dingin ah i theihtheih thu, i zakzak thu hi in ah thuthak hi nawn lo hi. Like verse 1, where the Apostle Paul writes, "Offer yourselves as a living sacrifice to God." Tang khatna bang hi leh na pumpi uh a hing biakpiak nadingin ah kipiakhia un cih bangin ah na gen hi. Or verse 2, which says, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind." Tang nihna zong hih bangin ah na gen in ah, hih leitung mite gamtat bangin gamta kei un la, na lungsim uh thaksuahsakin na kikhel un ci hi. Because when God transforms your mind, you can know His perfect will for your life. Pasian in ah na lungsim hong khel tak ciangin ah Pasian deihna pen na nuntakna ah thei thei ding hi teh. Then, starting in verse 3, Paul writes about how we as the church are the body of Christ. Tang thumna Paulu in ah, sawltak Paulu in ah pawlpi tungah ei thu um mi pawlpite pen Khazih i pumpi i hihna thu hong gen kipan hi. We are the hands and feet of Christ in this world. Ei thu um mi pawlpite pen Khazih i khut le khete i hihna thu hong gen hi. And because we are the body of Christ, we are one body in Christ Jesus. Bang hang hiam cih leh eite Khazih pumpi i hih manin ah tua pumpi sungah khat i hi hi. You are my brothers and sisters in Christ because we are the body of Christ. Nang pen kei a dingin ah Khazih sungah ka sanggamnu, ka sanggampa i hih manin ah Khazih sungah pum khat i hi hi. And in the body of Christ, every part is important. Tua bangin ah Khazih pumpi sungah khut le khe, nate khempeuh a vekpi in ah a thupi vive ahi hi. And every part of the body needs the other parts of the body. Pumpi tungah nate khempeuh in ah khat le khat a kisam kawikawi vive ahi hi. And only Jesus Christ is the head of the body. Jesu pen tua pumpi i lutang ahi hi. So we, as the parts of the body together, we do everything for the glory of Jesus Christ, who is the head of the church. Pumpi tungah nate i hih mah bangin ah ei pen tua a lu Khazih minthan nadinga a sem dingte i hi hi. We are the body of Christ. Eite pen Khazih pumpi i hi hi. And we are one in Christ Jesus. Eite pen Khazih sungah khat i hi hi. Amen and hallelujah. Amen. Now let's turn to verse 9. Tu-in ah tang 9na sungah en lehang. And starting in verse 9, we will read several verses from this chapter. Tang 9 panin ah pawlkhat khat khit khat in ah simsuk ding hi hang. Again, the most important place on earth is where God has you right now. Nilai gensa mah bangin ah leitungah nang a dingin ah a thupi penpen mun le Pasian in hong koihna mun ahi mah bangin ah. And the most important foundation for the work of the church is love. Bek tham lo in ah pawlpi a dingin ah a thupi penpen foundation in ah itna ahi hi. Verse 9 begins by saying, "Love must be sincere." Tang 9na bang na ci hiam cih leh itna takpi tawh, lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding na gen hi. I'll read verses 9 and 10 in English, and then Pastor Kai will read in Zomi. Okay, go ahead. Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Be devoted to one another in love, and honor one another above yourselves. Lungsim takpi tawh ki-it un. Thusia mudah unla, thuhoih lenkip un. Unau bangah ki-itna tawh khat le khat ki-it kingai mahmah un. Nang sangin midangte pahtawi zaw in. The love of Christ is the most important foundation for the church. Jesu itna pen pawlpi a dingin ah a foundation a thupi penpen ahi hi. And through the love of Christ in our hearts, we love one another. Jesu itna tungtawnin ah i lungsim panin ah midangte zong a it thei i hi hi. And through the love of Christ in our hearts, we also love our neighbor as we love ourselves. Jesu itna tungtawnin ah i lungsim panin ah i veng i paamte zong, i innveng i innpaamte zong a it thei i hi hi. The Bible says in many places, if we do not have love, we have nothing. Lai Siangtho mun tampi ah itna i neih kei a ahih leh bangmah a nei lo i hi hi ci-in ah gen hi. This is the way the Apostle Paul begins 1 Corinthians chapter 13. Tua mah bangin ah Paul in ah zong Korintu masa a lian 13na sungah tua thu, itna thu na gen hi. In 1 Corinthians 13, Paul says, "If I can speak in the tongues of angels, but do not have love, I am just making noise." Van paupau thei in ah ka hi a, itna ka neih kei leh pen kei pen a hawmpi ka hi hi, ci. He says, "If I have the gift of prophecy and I can understand every bit of knowledge, but I do not have love, I have nothing." Prophecy theihkholhna thei phial in om mah se taleng itna ka neih kei a ahih leh bangmah ka hi kei hi. He says, "I can give all my possessions to the poor and even give my life for Jesus Christ. But if I do not have love, I gain nothing." Ka neihsa teng khempeuh mizawngte pia-in ka nuntakna mahmah zong Jesu a dingin ah ka sih dong kipia hi mah se taleng itna ka neih kei leh kei a dingin bangmah phattuamna om lo hi. No matter what we have or what we do for the Lord, if we do not have love in our heart, we have nothing. I sepna khat peuhpeuh ah itna i neih kei a hileh tua nasepna pen bangmah hi lo in ah a mawkna hi. So Paul says back in Romans 12, love must be sincere in your heart. Tua manin ah Paul in ah Roma a lian 12na sungah lungsim takpi tawh ki-it un ci-in ah na gen hi. So that in love we also walk in obedience. Tua bangin ah lungsim takpi tawh ki-itna sungah thumanna, ama thumanna tawh kalsuan ding hi hang. He says, "Hate what is evil." Tua lai-ah bang na ci hiam cih leh thusia mudah un ci hi. Hate sin in your life. Hate it. Na nuntakna sungah mawhna mudah in ci hi. And cling to, hold on to what is good. Bek tham lo in ah thuhoihte pen len kip un ci hi. Out of love of Christ in your heart, walk in obedience. Jesu itna na lungtang sungah koih in ah tua tawh thusia mudah in ah thuhoihte let kip ding ahi hi. And then in verse 10, out of love in your heart, be devoted to one another in love. Bek tham lo in ah tua bangin ah khat le khat ki-it in ah tua itna pen mite tungah i khahkhiat ding, i theihsak ding ahi hi. And honor one another in love. Khat le khat pen kizahtak ding ahi hi. And he does not say honor one another the same as you honor yourself. Nang le nang na kizahtak, nang le nang na kizahtak mah bangin ah khat le khat kizahtak un ci lo in ah. He says honor one another above yourself. Bang na ci hiam cih leh nang sangin ah midangte zahtak zaw, nang sangin ah midangte pahtawi zaw in ci hi. Jesus loved us so much that he laid down his life for us. Jesu in ah nang le kei hong it manin ah a nuntakna hong piakhia hi. And so in the same way, we honor each other in the church as the body of Christ above ourselves. Tua mah bangin ah ei zong pawlpi sungah khat le khat ki-it a, tua pen Pasian i zahtakna ahi hi. Now let's read verse 11. Tang 11na sim ni. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Nasep thadah loin lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un. What Paul means here is keep the fire for Christ burning in your heart. Paul in ah hih lai-ah a gen thu bang hiam cih leh Khazih a dingin a kuang meite khat, Khazih minthan nadingin ah zang un. Through the power of the Holy Spirit, keep the fire for Christ alive in your heart. Kha Siangtho tungtawn ah a kuang meite midangte in ah khat mi Pasian hoihna a muh nading hi. So that every day you will have opportunities to share the gospel with others. Tua manin ah nisim i nuntakna lungdamna thu mite tungah i hopsawn ding ahi hi. And no matter how hard your circumstances are, through the strength of the Lord, you will trust in him. Na nuntakna sungah hamsatna tuamtuam, thanemna tuamtuam om hi mah se taleh Pasian in tha hong guan ding hi. Keep the fire of the Lord alive in your heart so that you can serve the Lord, Paul says. Tua meikuang cikmah hun in ah mitsak lo in ah Pasian na i sep tawntung ding ahi hi. Amen. Amen. Now we come to the next verse, which is the verse that I really want you to remember today. Tua khit tak ciangin ah tua i sim ding tang 12na pen tuni in ah mi khempeuh tungah i phawk ding, i ciapteh dingin ah ka deih ahi hi. I'm praying that this verse will be a great encouragement to you. Hih Lai Siangtho tang pen tuni in ah eite a dingin ah thapiakna kammal ahi dingin zong ka thungetna ahi hi. Today, if you are afraid or stressed or worried, I pray this verse will be an encouragement to you. Tuni in ah lau in ah, gim in ah, tawl in ah, launa na neih ahih leh hih Lai Siangtho kammal nang a dingin ah thapiakna ahi dingin ah ka thungetna hi. Today, if you are frustrated or angry, I pray this verse will be an encouragement to you. Tuni in ah lungkim lohna ahi zongin ah khat peuhpeuh na neih ahih leh hih Lai Siangtho tang pen nang a dingin ah thapiakna kammal hi ding hi. And it will be easy to remember how to find this verse because the verse is Romans 12:12. Bek tham lo in ah hih pen tepteh nop leh, tepteh nop mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a lian 12, a neu zong 12 ahih manin ah tepteh nop mahmah hi ci. Let's say that together in English, okay? In Manglai in ah hih gen khawm ni ci. Repeat after me. Ka nungah hong zui un ci. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. I pray this verse will be an encouragement to you. Note a dingin ah tuni in ah thapiakna kammal ahi dingin ah thu ka ngen hi. There are three simple commands in this verse. Hih lai-ah a baih mahmah sawlna thum om hi. And the first is to be joyful in hope. A khatna in ah bang hiam cih leh lametna tawh kipak un. Lai Siangtho dang khat ah bel lungdamna tawh, okay, okay, lametna tawh kipak un ci hi. Our hope is in Jesus Christ. Eite i lametna pen Jesu sungah ahi hi. Our hope is not in the UNHCR. Eite lametna pen UNHCR tungah kinga lametna hi lo hi. Our hope is not in Washington, D.C. Eite lametna pen Washington DC ah hi lo hi. Our hope is not in a king or a prince or a president. Eite lametna pen kumpi president-te tungah zong hi lo hi. Our hope is in Jesus Christ. Eite lametna in ah Jesu sungah lametna ahi hi. And so the Bible says, "Be joyful in hope." Tua ahih manin Lai Siangtho in ah lametna tawh kipak un ci hi. No matter what your circumstances are, do not let them steal your joy. Na nuntakna sungah bangbang thu le la a piang zongin ah nang i lungdamna, nang i kipakna pen tua thute hangin ah tua gukhiasak kei in, lakhiasak kei in ah. So the first command in Romans 12:12 is to be joyful in hope. Roma a lian 12, a neu 12na sungah sawlna masa ahih leh lametna tawh kipak un ahi hi. The second command is to be patient in suffering. Sawlna nihna ahih leh haksat hun ciangin ah thuak kekai un cih ahi hi. And I don't know about you, but I am not good at being patient on my own. Nang uh ahih leh kong thei kei a, kei ka hih leh ka lungduai zo lo, ka ngak kekai zo lo, thuak kekai zo lo hi. I need the Lord's strength to be patient. Pasian i hong piak ding thahatna, thuakzawh hatna pen kisam mahmah ing. The Bible says patience is a fruit of the Spirit, and without the Spirit, I am not patient. Thuakzawhna, thuak kekaizawhna pen Kha Siangtho ngah ahih manin ah Pasian i letsong ahi hi. I do not like to wait for things. Na khempeuh sawtpi ka ngak nuam kei hi. I do not like to sit in traffic. Traffic ah sawtpi ka khawl nuam kei hi, ka tu nuam kei hi. When I ask my children to do something, I do not want to wait. I want them to do it the first time. Ka tate na khat peuhpeuh sem dingin ka sawl ciangin ah ka gen bekin ah sem ding, sem pah ding ka deih hi. But that usually does not happen. Ahi hangin ah tua bangin ah a tawntungin ah piang lo hi. The Bible tells us to be patient in our suffering. Lai Siangtho in ah haksat hun tak ciangin ah thuak kekai lungduai ding hong gen ahi hi. Like we said, there are many people in the Bible who had to wait for a long time for God to answer their prayer. I gensa mah bangin Lai Siangtho sungah mi tampi takte in ah amau thungetna Pasian in a dawn ding tampi, sawt veipi tak ngakin a om mah bangin. But just like them, we can be patient in our suffering because we trust in the Lord. Tu laitakin ah i gentheihna, i hamsatna sungah zong Pasian muangin ah i lungduai ngeungau ding ahi hi. We trust in Jesus Christ, and He never breaks His promises. Jesu muangin ah hi peuh lehang, aman eite tungah hong kamciam pen cikmah hunin ah hong tamasak ngei lo hi. And no matter what we experience on earth, we always know we have the promise of eternal life in our heavenly home. Leitung i nuntakna sungah thu le la tampi om hi mah se taleh, Jesu hong kamciam ahih leh nuntak tawntungna ahi hi. And as the body of Christ, someday we will all be there together. Khazih pumpi i hihna tawh kizui in ah ni khat ni tak ciangin ah a kimu khawm ding, om khawm ding vive hi. So we can be patient in suffering because we trust in the Lord. Tua ahih manin ah hamsatna sungah lungduaina, thuak keikaina a nei thei dingte i hi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu a muangte i hih manin. And then the last command in Romans 12:12 is to be faithful in prayer. Tua bek tham lo in ah Roman 12 a neu 12na sungah sawlna nunung ahih leh thungetna ah citak un cih ahi hi. One thing that I have learned about Zomi Christians and Zomi churches is that you love to pray. Zomi thu um mite tung panin ah ka sin thu ahih leh Zomite pen thungen mite hi, Zomi pawlpite pen thungen pawlpite cih pen ka sin thu le ka muh thu ahi hi. Zomi Christians love to come to the church and pray. Zomi Khristiante in ah biakinn ah pai nuam, pai in ah thu ngen nuam uh hi. Because we know that prayer brings the power of God. Bang hang hiam leh thungetna in ah Pasian vangliatna hong musak hi. And we know that through prayer, God brings scripture to our minds so that we can know the truth of God. Bek tham lo in ah thungetna tungtawn in ah Pasian in ah ama kammalte zong hong telsak in ah ama i thuman thutakte hong theisak hi. And we know that God is a loving Father who loves it when his people pray to him. Bek tham lo in ah Pasian pen itna Pasian ahih manin ah ama tate, ama a umte in thu a nget tak ciangin ah Pasian pen itna Pasian ahihna le a lungdam hi. But you know you don't only have to pray at church. Bek tham lo in ah biakinn bek ah thunget ding hi lo in ah, You can be faithful in prayer in your home. Na inn vua zong thungetna pen na cihtak ding uh ahi hi. You can be faithful in prayer with your family. Na innkuan tipihte tawh zong thungetna ah citak thei hi teh. You can pray in the morning, the afternoon, and at night. Zingsangin, sunin, nitakin thu ngen thei den hi teh. You can even pray when you're driving, just don't close your eyes. Mawtaw na hawl ciangin ah zong thu ngen thei hi teh. Ahi hangin ah na mit si kei in ci. Be faithful in prayer. Thungetna ah citak un. Romans 12:12. Roma a lian 12, a neu 12. Be joyful in hope, patient in suffering, and faithful in prayer. Lametna tawh kipak un, haksat hun ciangin ah lungduai in ah thuak keikai un, thungetna ah citak un. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now let's look at the next verse. Tu-in a zom ah en ni. Because the next verse also describes something that Zomi people do very well. A zom ah Zomite in ah a hih zawh mahmah le a zuih zawh mahmah thu hong gen hi. Verse 13 says, "Share with the Lord's people who are in need and practice hospitality." Tang 13na sungah mi siangthote kisapnate huh unla, zindo thanuam un ci hi. When we met with the UNHCR this week, they said the Zomi people take care of each other. Tuni tukal UN tawh kimuh tak ciangin ah UN te in ah hong gen thu khat ahih leh Zomite pen amau le amau khat le khat kihuh in ah kipanpih uh hi ci. Like it says in the Bible, when somebody in the community has a need, the Zomi church comes together and they help take care of that need. Zomite sungah kisap khat le nih a om leh amau a dangte in ah tua a kisamte huh in ah panpih khawm uh hi. And I've seen so many examples this week of how you love the community around you. Bek tham lo in ah tukal sung mahmah in ah ka mit mahmah tawh na uh Zomite khat le khat bang dan in ah kikin a, kivei a, kikhual cih pen kong mu hi. Your churches and your community helps people have a safe place to live. Na pawlpi uh le na kipawlnate uh in ah na mite uh lungchungsak in ah bitna a ngah nadingin ah khat le khat na kihuh uh hi. You do your best to offer an education to children. Na hih theih tawp un ah na tate uh pilna siamna na sinsak uh hi. You help people have the correct information about their resettlement cases. Bek tham lo in ah hih UN vai tawh kisai mi khempeuh in ah information a man a ngah nadingin ah khat le khat huh in ah na kihawmsawn uh hi. You even help families when a loved one passes away so that they can bury their loved one and the family can be cared for. Bek tham lo in ah innkuan sungah it le ngaihte in ah hong nusiat tak ciangin ah tua bangin ah khat le khat kihuh in ah han kitansak in ah luang a kiphamte hi uh teh. This is something the Zomi community is very good at sharing with others, with the Lord's people who are in need. Hih pen Zomite in ah na thahat mahmahna uh, na kihuhna uh, na kipanpihna uh, na kisapnate uh, na kihuhna thu ahi hi. And you are also good at practicing hospitality. Bek tham lo in ah Zomite pen zindo siam mahmahte hi uh teh. I've been around many Zomi families for years, and whenever I am with Zomi people, I am never hungry. Kum tampi Zomite tawh ka omkhawm khin a, Zomite tawh ka omkhop nak a ahih leh ka gil cing mah hun in a kial ngei lo hi. And I always have something to drink. A tawntung in a dawn ding khat peuhpeuh ka nei hi. And I never have to carry my own bag. Bek tham lo in a ka bag pen zong kei puak kul lo in a amau hong puaksak hi. If I visit someone's home, I'm always invited to come inside and sit down and have tea. Zomite inn ka pai tak ciangin a inn sungah hoih takin a hong dawn in a niangtui hong pia hi. Zomi people are very good at practicing hospitality. Zomite pen leng na do siamna ah thupi mahmah uh hi. But the kind of hospitality the Bible is talking about is not just cultural hospitality. Ahi zongin a hih Lai Siangtho sungah hih leng na dona siamna a gen pen ngeina, Zomite ngeina cih bang dan hi lo zaw in a. Remember verse 9, our love must be sincere. Tang 9na a gen mah bangin hih pen lungsim takpi tawh, lungsim takpi tawh zindona, i lungsim tawng pana itna tawh zindona ahi hi. The kind of hospitality the Bible is talking about comes from genuine love in our hearts. Bek tham lo in a hih lai-ah leng na do siamna cih a gen pen i lungsim tawng pana hong pai itna tungtawna leng na do siamna a gen nuam ahi hi. Through the love of Christ, we love each other. Jesu itna tungtawn in a i vekpi in a i ki-it hi. We honor one another above ourselves. I tung ei sangin a mite i thupisak zaw hi. And we love our neighbor as we love ourselves. Ei le ei ki-it mah bangin a i veng i pamte i it hi. But again, Zomi people are very good at the things in verse 13. I think Bek tham lo in a Zomite pen tang 13na ah, tang 3na pen Zomite zui zo mahmah le tua mun sanah hoih mahmah hi. I think these things are easier for Zomi people. Hih pen Zomite a dingin a paih mahmah lel hi. But in the next verse is really hard. Ahi zongin a, a zom pen hamsa mahmah hi. Look at verse 14. 14na en ni. Bless those who persecute you, bless and do not curse. Hong bawlsiate thupha pia un. Amaute hamsiat loin thupha pia zaw un. The Bible does not just say if someone curses you, walk away from them. Lai Siangtho in a mi khat in a hong samsiat leh tuate kiang panin taikhia in cih pen gen lo hi. The Bible says return their cursing with a blessing. Lai Siangtho in a amau samsiatna pen thupha tawh thuk kik in ci-in a gen hi. And this is really hard to do. Tua pen i sep ding hamsa mahmah hi. Look at verse 17. Tang 17na en ni. In the same way, do not repay anyone evil for evil. Thusia pen thusia mah tawh thuk kik kei un. But instead, be careful to do what is right in front of their eyes. Mi khempeuh muhna ah thumanin gamtat ding ngaihsun un. Bless those who persecute you. Hong samsiate thupha tawh paih, thupha paih un. Bless and do not curse. Thupha paih unla samsia kei un. And do not repay anyone evil for evil. A hoih lona pen a hoih lo tawh thuk kei un. Thusia pen thusia tawh thuk kei un. Verse 18. 18na. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Ahi theih laitangin mi khempeuh tawh na kilem un. We cannot control what other people do. Mite in a sep pen en control thei lo hi hang. But as far as it depends on us, the Bible says we should live at peace with everyone. Ahi zongin a i hih theih khat ahih leh mite khempeuh tawh kilem ding pen en hih thei hi hang. Do not repay evil for evil. Thusia pen thusia tawh thuk kik lo ding hi hang. And now look at verse 19. 19na en ni. And do not take revenge. Thuk kik kei un. Only God takes revenge. Bang hang hiam cih leh Pasian bek in ah thukkik thei hi. Do not worry about evil people. Thusia a bawl mite hangin ah lungkia kei un. Tuate hangin ah lungkham kei un. God will take care of them. Pasian in amaute mawhpuak tavuan la ding hi. When they persecute you, you give them a blessing. Nang uhte hong bawlsiat tak ciangin ah, When they persecute you, you give them a blessing. Okay. Nang uhte hong bawlsiat tak ciangin ah amaute thupha pai un. But what kind of blessing are we supposed to give? Bang dan thupha pai ding i hi hiam? It is not only the blessing of just saying, "The Lord bless you," to someone. Topan thupha hong pia ta hen cih ziau ding hi lo hi. It's not only the blessing that we pray for someone, a blessing in their life. Bek tham lo in ah, thu ngetsak ung ei ci-a mi khat a dingah thungetsakna thupha zong hi lo hi. Look at verse 20. Tang 20na en ding hi hang. This is the kind of blessing. Hih pen a thupha a gen ahi hi. If your enemy is hungry, feed him. Na galte a gilkial leh an pia in, tua pen hih lai kigen thupha ahi hi. If your enemy is thirsty, give him something to drink. Na galte a dangtak leh dawn ding tui khat peuhpeuh pia in, tua pen i gen thupha ahi hi. And maybe when you do this, your enemy will be convicted and will ask for forgiveness. Tua bangin hih lecin na galte in ah a lungsim uh kikhel in ah mawhmaisakna ngen kha ding hi. But even if that does not happen, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Tua bangin ah a ngen kei phial zongin ah nang pen mi khempeuh tawh kilem sawm limlim lel in. Bless those who persecute you. Nang hong simmawh hong bawlsiate thupha tawh pai in, thupha pai in. Do not repay evil with evil. Thusia thusia tawh thukkik kei in. Do not take revenge. Tua ahih manin ah phu lak sawm kei in. And if your enemy curses you, give your enemy a blessing. Na galte in ah hong samsiat leh thupha tawh thuk in. The last verse of this chapter really explains how this is possible. A tangtawpna hoihtakin ah hih vai, tangtawpna hoihtakin ah na gen cian hi. Because the Bible says we are not to be overcome by evil, but we overcome evil with good. Thusia pen thusia tawh kizosak lo a, thusia pen thuhoih tawh i kizawhsak ding pen tang 21na gen hi. We cannot defeat evil with more evil. Thusia pen thusia a tamzaw tawh zo ngei lo hi a. We cannot defeat darkness with more darkness. Khuazing pen khuazing a tamzaw tawh cikmah hun in ah zo ngei lo hi a. The only way to defeat darkness is with light. Khuazing i zawh theih nading lampi khat bek mah tua in ah khuavak ahi hi. If you walk into a dark room and turn on the light, the light wins every time. Khuazing sungah pai in ah tua sung panin ah na mei vaksak lecin tua pen a vekpi in ah khuavak hi pah hi. We can only overcome darkness with light. Khuazing pen khuavak bek tawh kizo thei hi. And we can only overcome evil with good. Thusia pen thuhoih bek tawh kizo thei hi. And this happens by having sincere love in our hearts. Tua pen bang dan in ah hong piang thei hiam cih leh lungsim takpi tawh itna i neih ciang bek in ah hong piang thei hi. Through the love of Christ, we can do these very difficult things. Jesu itna tungtawn in ah hih a haksa mahmah thu pen sem thei hi hang. Because nothing is impossible for our Lord and Savior Jesus Christ. Bang hang hiam cih leh eite hong tankhia pa Jesu min hangin ah a hamsa khat zong om lo hi. And with him, all things are possible. Amah tawh na khempeuh piang thei hi. All right, so one more time, say Romans 12:12. Tua ahih manin ah khat vei vekpi in ah a nungzui kik un. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Be joyful in hope. Be joyful in hope. Be patient in suffering. Be patient in suffering. And be faithful in prayer. And be faithful in prayer. Remember today that Jesus Christ is not only the Lord of the United States. Tuni in ah Jesu pen USA te a ding bek in ah Topa hi lo hi. And he is not just the Lord of Malaysia. Amah pen Malaysia te a ding bek in ah Topa hi lo hi. And he is not just the Lord of Myanmar. Kawlngam mite a ding bekin ah Topa hi lo hi. Jesus is the Lord of all. Jesu pen mi khempeuh a dingin ah Topa ahi hi. Amen. Jesus is the Lord of every nation. Minam khempeuh a dingin ah Topa ahi hi. He is the Lord of every people. Mi khempeuh a dingin ah Topa ahi hi. Jesus is the Lord of all creation. Piansakna khempeuh i Topa zong ahi hi. Today, put your trust and your hope in him. Tua ahih manin ah tuni in ah na lametna, na muanna pen ama tungah, Jesu tungah nga in. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Thank you today. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa thupha. Topa thupha.